W środę król Danii Frederik X powierzył ustępującej premier Mette Frederiksen misję poprowadzenia rozmów koalicyjnych. Jej socjaldemokratyczna partia wygrała wybory, nie zdobywając jednak większości. Danskerne har talt. De har givet os en spilleplade, der mildest talt er lidt bøvlet og skulle håndtere i forhold til at danne regering. Men regeringen skal jo dannes. Verden venter ikke på os derude, og den er kun blevet endnu mere urolig, end da valget blev udskrevet. Dania szykuje się na kilkutygodniowy proces tworzenia koalicji. Frederiksen stara się skonsolidować władzę w głęboko podzielonym parlamencie po wtorkowym głosowaniu. Po poprzednich wyborach w 2022 roku rozmowy trwały 6 tygodni. Tym razem negocjacje mają skupić się na kwestiach gospodarczych i emerytalnych, ochronie środowiska oraz imigracji.